O le a le mea? Ia, o le a sui le tatou sitaili i le i lenei taimi o le tausaga. Leva ona ou manao e kula lou ulu sole ae. Ai, o au ua leva ona fia ulu kula. Ah, ae e pau lava o au ia ou te ola ane lava e. Ia la la ua taumafai au ia e fai se mea foi lea leaga, vaai, o le fomu ia o isi tagata le mea lea o le ulu kula. Ah, manaia. Ma, o le a le mea o le a le mea ke akaaka ai alii? Ah, vaai, ah, manaia lea. Ah, vaai. Ua leva ona ou fia ulu kula e. Ia, ta te talatalanoa lava foi lele le, ah, i le tatou, le mea lea na tupu mai le lakapi liki. Ah, lea la o le a sele faakula lou ulu, a o le telafoni. O le mea e faanoanoa ai, maumau le soifua. Ah, ona o le tulaga lava i vevesi. O le level lea ua i ai Samoa i taaloga nei, ua matuai maualuga lava le tulaga o Samoa. A o le mea lea e matauina, o le matuai maualalo lava i le tulaga lea mo le le iloa fai se fua faatatau i le ita, a, ma le tulaga foi lea i mea e tutupu. O le a alii le mea e omai maku pe koko e mai autafa i i alii. Lea la, matuai lagona lava le mafatia o si aiga e ana ia si uso foi ua maumau le soifua. A, ona o le tulaga e molemole tamaitiiti mimita ma le tagata faamisa. Ioe, le upu lava ia e masani ai le Tusi Paia, e sili le toa na te pulea lona loto i lo le toa na te aea le olo. A, a vaai atu ua faamisa mai, leaga o le isi mea lea e tupu, o le taalo a le isi tagata, e le o taalo i le taaloga, la e taalo agai i le au matamata. La e taalo agai i tagata la e matamata ai, a, le, le, i, i le aofai o tagata la e matamata, la e valaau atu, ah, fai loa, fai loa. Ioe, o le matuai mataga o le mea ua oo i ai. Faamaise lava le Atua i aiga loto faavauvau, talofa e i sia tamalii, sia uso, ua maumau lona soifua i le faalavelave lea. Ae i lou lava talitonuga, o afea e oo ai le level o Samoa i le ituaiga level foi lele o le mafai ona control e ita? Po o le a, po o ai le tagata fai mai e le i uma se aoga, ae a mafai ona pulea lona loto i totonu o le malae i le mea o le ita, e faapena ona matuai a e ave i ai le tilotilo a tagata uma la e matamata. O le tagata lea o le siamupini lea a i totonu o le malae i le mafai ona pulea lona loto. Ioe, e leai se mea pito sili na tauleleia nai lo le tagata e mafai ona pulea lona loto. A o le ituaiga taalo foi lele e pei e taalo i le tulaga o le mimita, a, taalo i le tulaga o le faamisa, a, o a mea e tutupu i le taimi o le taaloga, pe fau le pue pe a, ua tatou vaai atu i taaloga faapolofesa. O le a le taimi e oo ai tatou i le faapolofesa? Tatou vaai atu i taaloga faapolofesa, e iloa e le isi tama taalo, laveai le isi tama taalo. Ioe, a pue e le isi tama ae fau lana pue, ta te vaai atu lava, e matuai ia faaaloalo lava i le tagata lea e aafia. Ae a le mea lea e i ai nei tatou? A, na ona sasi lava o le mea i totonu o le malae, ae vaai i le taufaio, laga atu ma fafo o le malae. Leai, e ula vavale uma lava tagata. Ioe, e ula vavale uma lava tagata. A o le a la le mea e ala ai ona o mamaa i totonu o le malae? Mea na iloa ai mo le tagata e leai ni polo. Le mo le tama tane e leai ni polo. Moni lau tala. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ioe, e te tago loa i le auupega, a, afai lava la ua o e fusu i lima, fusu i lima. E te tago loa i maa, maumau fua ia oe. Lea ua taunuu i se taunuuga le lelei. Ioe, le a le tilotilo a, a, a tilotilo mai a isi atunuu o le lalolagi i nei taaloga e faatino i totonu o Samoa, a, ae oti atu ai le tagata. Ia, lea ua faagasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo. O lo o manaomia mo outou uma na i ai i le faamoemoe lea, a tatalo mai le Matagaluega o Leoleo o lo o manaomia. Aua le toe faasalaua i luga o upega tafailagi ia, ia video o le mea lea. Ae tago e send i le itulau o le Matagaluega o Leoleo. A faapea lea na e tago pue le video, tago e send le itulau o le Matagaluega o Leoleo o lo o manaomia mai e le Matagaluega o Leoleo le Ofisa Suesue ia, ia ni video. O a uma video, o ai uma la i ai video o le mea lea, o lo o manaomia mai e le Matagaluega o Leoleo mo suesuega o le mataupu lea. Ma e lelei le sau o oe na faia le mea lea, laa mai a oe ia i luma, o i ina e iloa ai mo le tagata e tele le fatu. Sau a oe ia i luma. Sau a oe ia alu i le Ofisa o Leoleo. Ia, o au na alu atu latou ma le maa fai ai le tama lea ua maliu. Aua e ne i maga maga a e faapea e te lafi i le lalolagi lenei, vaai te ua tua i se isi o lou aiga pe te ua toe tua ia te oe. Vaai te ua toe tietie i luga o lou ulu. Ioe, vaai te ua toe tietie i luga i lou ulu. Na e talitonu laia lea e feoloolo le safa lea e safa ai le aiga lea i lou safa, e le vave ona faaoti oe e le Atua. E le vave ona valaau mai le Atua e te alu atu, leai, e faapologa lava oe a seia oo lava ina e oo i le ooooga o le tiga. Leaga tele, tauvalea ai fua faatinoga o lakapi, a, le liki, tauvalea ai fua kalapu. E leai lava se kalapu o faapea atu sana faiaoga ulu ma se pulega o e fusu. Na ona sasi lava fusu loa. Ia, vai le au, le au a nai tamaiti mai tua i Siumu. A, e aua ne i faapea o tatou nofo i le taulaga na tatou, na tatou iloa ai le na leai. Faafefega maopoopo se mea? Fekala'i le manatu, fekala'i le loto ma le mafaufau. A o le mea lea o le faamisa, ia ua vaai la i ai. Ua vaai la i ai. Aua ne i e faapea oe lea e te mimita i lau mea lea. Oe lea na faia le mea lea ma outou lea na i ai i le mea lea. Aua ne i outou faapea ua tou te femitai i i o le tou viiga lea. Leai. O le viiga sili e fia vaai ai le Atua, o le tagata e pulea lona loto. A o le gaioiga lea na tou faia, matuai mataga. Ioe, e le fia vaai ma le fia pupula fofoga o le Atua i le tuaiga gaioiga lea. Maimau taaloga, maimau le tigaina na koleni ai, ae faoa e le ita le matagofie o le faatinoga o taaloga. Talofa e i si uso ua maimau ai le soifua. Talofa e i ona aiga, talofa e i lana kalapu, Siumu. Talofa e i ana uo, aemaise o isi kalapu, latou misia sia tamalii, sia uso. Ioe, a o oe lea na faia le mataupu lea, maimau polo ia oe. Maimau polo. Maimau le taimi. Ioe, ua maimau le soifua. Le atunuu na i ai le faamoemoe lea. Tatou galulue faatasi ma le Matagaluega o Leoleo. O lo o tatalo mai le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega, avatu uma ni video na pue. A, ia, ma la foi fautuaina le Matagaluega nisi, ia, e oo lava le loto tiga i tau aiga, o aiga po o ai lava e tau i si tama lea ua maimau le soifua, e oo i ai le loto tiga. La la e fautua mai le Matagaluega, ia, taatia atu, a, ia, ae ia aua ne i i ai ni pefea pe i ai nisi vevesi e ese mai. Ia, o le tulaga la lena. A, a e faalogo atu lava oe, o oe na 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 aafia ai si tama lea, se o le tagata moni lena lea e manaomia. Ioe, alu ane, alu ane i luma e, alu lava oe i le Ofisa o Leoleo faailoa. Ioe, faailoa i le Matagaluega o Leoleo o au lea na, a, ia, ua manaia, ia, a, ke vaai atu e tau pio. O le a sau vaai pio? Fed miko le, ia la e aka. O le mea lea i lou atalii lea, o lou atalii lava lea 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 ka vaai atu ai toe oti ai lava au i lou atalii lea son. Ia, tuu atu laitiiti i le pito lea. Tulaga lena, o a lava taaloga, Se fai lelei ia taaloga. Ii. Na ko atu ke faamimisa. Ah, ia le manaia. Oa. Fai se suiga fou. Ah. O kou le au taaalo fai se suiga fou. A o Kota, lea ua sui le skyline o lou tino le ulu. Ia, tatou o e fai ni suiga fou. Sui le amio e taalo ai. Ia, se i sui foi sina faasavili a Kota ia ma le faiga o lona ulu. Ah, seki. Ah. Lini! Lini! Sau, sau, sau si ou afafine sau tilotilo po ua seki lou tino i le ulu o lona tama. Ia, a o tulaga na i le faafogafoga a le atunuu. Ia, tatou talia po o le a le sao a o le a le pioga ua i ai le tatou iuni lakapi. Lea e matau atu faapea ua faamavae, ia, ta te le o iloa po o le a tonu le sao o na mea. Po o le a tonu, o lea e le i faapea ua, ua lelea mai luga ua aga faapea ua faamavae le, le board la i ai ma le Taitaifono, ia ua aumai aloaia i luga a se latou faamavaega. A, ne i mea ane foi ua pei o lipoti a le nusipepa la le Oh, pe kau, pe kau kele i luga le speaker alii. E, Ea. Ke ofo ae le maua sa'u penefiti o tagata ua i ai manaoga faapitoa. Ia, a. Manaia. Ia, tatou toe talanoa. A, ae mo lenei taimi, manuia le afiafi. Soifua.